Non, ekoute, mo'nn pas 2 an kom direkter GIS. Sete sirtou dan kad de pou moderniz nou departman. E kouma zot trouve, zot mem bann kamarad de lapres, zordi GIS li prezan lor social media, li prezan Facebook, Instagram, nou fer bann live. Linformasion non selman aksesib a lapres, me aksesib o piblik. Donk, azordi, mwa, mo bien fier ke nou ena plis ki 72 000 followers, nou ena enn reach de apepre 250 000 dimoun par mwa, e ke nou finn montre ke le servis piblik, si nou anvi travay, nou kapav fer li bien, e ke ansam avek bann lezot kamarad, azordi a Lasanble, nou ena lekip de live broadcasting, nou ena biro di speaker, e ke nou finn travay ansam pandan sa de trwa lane la, e ke le travay finn fer korekteman, finn fer bien, e an koordinasion avek bann manm de lapres, avek ki nou ena enn tre bonn relasion. Mo profite osi pou remersie tou bann kamarad de lapres, e avek ki nou finn travay pandan sa de dernie an, ki ti bien difisil, parski Covid, sete kanmem enn fonksion partikilie. Bann kamarad finans ki mo travay avek zot depi 2016, donk, tene a remersie osi. Mo retenir bann tre bon moman. Me sirtou ki nou montre ke le servis piblik, li kapav step up e ki ofer enn servis kom il se doit o piblik. E sirtou azordi, se ke kontrerman aux idées reçues, li pa 9 er 4 er, me li enn servis pratikman 24/7, e ke mo tene a salie tou bann kamarad, tou bann koleg ki finn dakor pou fer le revamping e ki zordi pe port le drapo de Lotel di Gouvernman bien ot, e ke mwa toultan mo finn dir ke le GIS, se la mémoire de l'Hôtel du Gouvernement. E azordi, nou ena bann kamarad de live broadcasting de Lasanble ki finn rezwenn nou a se mouvman, ki la mémoire de Lasanble Nasional, e ke nou finn travay ansam, e ke mo swet selwi ki pou vini, selwi ou sel, bonn kontiniasion. E pou mwa, mo tre satisfe ki azordi, le GIS inn sorti enn departman anonim, inn vinn enn departman koni e ki pe ofer enn servis preske 24/7.